abanyeshuri je ni kuri university bukavuga nuko nari meze nace niyicara just ya table imbere ya mwigisha abandi rero bagaca bahana bakavugana ibintu mugabo mukabona ikibazo gitanguye ntihagire umvugisha ntawe nzogora kananje ntimungora ndavuga ati Imana turi babiri ni je na wewe vuga ngo ibintu byose nza gukora nije nza kubikora kugira ngo navuga ngo Mana urakoze shimire wewe ndotaye kugumugira gutya niswa kuboneka yo kugumuhindukiza umutwe kuryo haza na vya bigeragezo ngo urupapuro rwagurutse. Bakunzi ba Radio Ubutumwa bw'Amahoro ku mbuga ngurukana bumenyi turabahaye ikaze. Celestin Yarizwa niwe muri kumwe nayo kuri kamera kabariyo Evrard Ntihinyuzwa. Nkuko mubibona sindice nyine nkabandi kumwe n'abatumire babiri aho tugiye kuganira kubijanye n'indero. Reka mpere iburyo bwanje ndabaha ikaze mutumire mushobore kwidondora ku bakunzi bacu. Murahawe ikaze. Murakoze cyane kuri iki kiganiro cya Radio Ubutumwa bw'Amahoro kumbuga ngurukana bumenyi nanje nagomba ndabaramutse kandi ndabidondora ndi Pasteur Kwizera Aster nkabanejejwe no kuba muri kiganiro kijanye n'ivy'indero. Murakoze Imana ibahezagire. Murakoze cyane Pasteur, reka duhe ikaze ku rundi ruhande nago ashobore kwidondera umutumire turabaha ikaze. Nanje nitwa Ndashimiye Adeline ndanezerewe cyane kuba muri iki kiganiro cyo kuri Radio Ubutumwa bw'Amahoro hama nkaba ntejeje Université y'u Burundi amashuri yanje makuru nayize kuri lycée du Lac Tanganyika hama Université Chambandanya muri Université y'u Burundi yego. Murakoze cyane, reka duhere kuri Pasteur. Mbega Pasteur mwotubwira ahantu mwagiye muraca kugira ngo mushobore kuba umurezi kandi mushobore no kuba umuyobozi mu ncamake? Murakoze kuri ico kibazo. Jewe nibaza yuko kugira ngo umuntu abe umurezi nibaza yuko atangura kuba umuregwa kabanza karegwa hanyuma narize amashuri matoyi ndaja muri amashuri yisumbuye hama gushika no muri kaminuza. Amaze guheza amashuri ya kaminuza naciye mba umurezi i Bujumbura mu ishuri ryisumbuye ry'Ibujumbura hitwa Igisenyi, ico gihe yari college Gisenyi. Mu nyuma ndavayo nsubira kuja kureba ko naciye kwiga ariko kandi narabaye n'umuyobozi kuri iryo shuri nyene. Hama ndeje ku umuyobozi kuri iryo shuri ncasubira mu ishuri rero ibijyanye n'ivy'Imana muri theology muri Kongo. Mu nyuma ndagaruka nca mu murezi muga kandi mu by'ishuri gishengero bijanye n'ivyigwa vya Bibiliya. Hama ico gihe ndabihagarika nca nsubira kuja kuba umwigishwa muri Afrika y'Epfo. Hama ngarutse nca ndongera ndigisha muri iryo shure rya Bibiliya gishengero muga kandi mu nyuma nca bandugiye gukorera mu ishure gishengero muga rijanye atari n'ivy'Imana ibijanye n'ivyigwa ibi dusanzwe turiza mu ishuri igisumbuye. Harimo ibisate bitandukanye mu ishuri rya Kibenga Wisdom School narahakoze nk'imyaka 8. Ubu rero kandi nasubiye rero kuja mu ishuri gishengero kandi kwigisha no kuyobora. Urumva nguma ndumurezi nkongera nkaba n'umuyobozi byose nguma ndabikora ne uko no tishura. Nagomba mbaze Adeline. Pasteur murakoze cyane. Mbega Adeline wowe tubwira mu camake aho wagiye uraca mu vy'ishuri aho wagiye uriga? Yego murakoze cyane. Jewe ubundi natanguriye kuri École Stella Matutina niho nize primaire amashuri mato hama chamba orienté amashuri kudavuga ngo inférieur kuri lycée municipal de Rohero. Après supérieur cyanda yiga kuri lycée du Lac Tanganyika. Bejeje niho après l'examen d'état naritoye canja muri Université du Burundi niho mpereje.
murakoze cyane. Reka dusubire kuri pasteur. Mbega pasteur, muri ko muraba umurezi mwishure kandi umurezi twovuga akijijwe, niza mbega ntambamye mwagiye murahura nazo, kuko hari gihe bakunda kwagiriza abarezi ko hariho ukuntu bashobora kuba bakarira abanyeshure canke kurenganya, mwiho mbega vyagenze gute? Murakoze cyane, kandi ibyo ndaza kubivuga mu buryo butandukanye kuko narabaye umurezi mu ishuri rya leta nkuko nari nabibabwiye. Ico gihe yari college Gisenyi. Ico gihe rero ibyo bihe byari bitandukanye n'ibihe turi mu ubu, kuko ico gihe amashuri ntiyari bwabe menshi cyane, abanyeshuri ntibabe bwabe benshi cyane mu kirasi, kandi indero y'abanyeshuri yari iratandukanye n'iyubu, kandi n'abarezi bo nyine ubwabo intumbero canke ingene bakora ibikorwa biratandukanye n'ibyo. Urabona hagiye haba impinduka, haba mu buryo bw'imibereho y'abantu, mu buryo bw'ubutunzi. Urabona harabaye intambara. Ico gihe intambara ntiyari bwabeho mu bihugu, mvuga intambara za nyuma. Rero abantu ivyiyumviro vyabo n'inyifato yabo biratandukanye rero n'ibiriho ubu. Nk'akarorero urabona ico gihe naza nari nkirijwe, igihe natangura kwigisha naza nari nkirijwe kunakirijwe kuri Université y'u Burundi. Maze gushikaho mugabe ico gihe nari umwigisha kijwe jenyine kuri iryo shuri. Nivyari byoroshe. Rero araho abandi bigisha batabitahura, nabo bana tuderanja bakagira ibintu kugira ngo umuntu barabe inyifato yiwe. Hari n'abanyeshuri nabo nyene ibyo bintu byo gukizwa ntibyari muri bo cyane, ariko kandi nshitse aho hantu naciye ntanguza umugwi w'abasenga, abantu kubabwira ijambo ry'Imana. Ryari ishuri twaratanguranye, iryo shuri ajya ma groupe biblique, twaratanguranye. Hama rero kubera nari nsanzwe nzi ingene bikorwa mu yandi mishuko tukiri abanyeshuri kuri Université y'u Burundi, twadufise naho nyine umugwi w'abasenga. Ico gihe bayitaje BI, twahora tugenderera amashuri kubabwira ubutumwa, amashuri haba hagati mu gihugu canke mu gisagara. Rero maze guheza nari ncengera nanje ndakwiye gushinga canke gutanguza umugwi w'abanyeshuri kugira ngo tuze turababwira ubutumwa, kuko nasanze rero burya ubumenyi ni kimwe, ariko ubumenyi bujanye n'ubukristo nasanze ari ikintu ciza cyane. Cyanavuga nti ibyo byose ni haje bavuga mu Gifaransa ngo une âme sans conscience n'est que ruine de l'âme. Iyo abantu rero bagize ibyo bintu bibiri, ubumenyi n'ubukristo canke no kuba abantu b'Imana bafise indero yo mu ijambo ry'Imana, umunyeshuri ubumuhaye indero ikwiye. Rero nanje nca ndabitanguza binagoranye kuko ntibavyumva, muga kandi abanyeshuri baravyakira kuko babona umuprofesseur wabo cyangwa umwigisha wabo, umurezi wabo abikunze, nabatireka tuze kumvira ivyo bintu. Mu nyuma rero turashishikara, uwo mugire w'abasenga groupe biblique mu ishuri urakomera, mugabo kandi twaza turatumira n'abakozi b'Imana bakaza bakatubwira ubutumwa, sije nabivuga jenyene, bakaza gutyo rero abana bagaje. Ico gihe rero twara indero yabo twarabaha ubumenyi, kuko ico gihe nigisha ibiharuro na physique. Mu buryo bw'ubumenyi urumva natanga ivyo vyiga, ariko kandi naragomba gushira mu bana ikintu c'umwete cyo gukora cyane, kandi umuntu akabereka kazoza kabo nibabikoramwo neza ingene bishobora kuzobafasha. Haraho rero hari bamwe batabitahura, kuko urabona abana bose ntibameze kumwe, kandi bava mu miryango itandukanye, mu mihinga itandukanye, bakuriye mu bitandukanye. Rero abari abanebwe, hari abandi batavyumva, hari abagomba ku ibintu vyorosha, ariko twarebereka yuko bijanye n'ijambo ry'Imana, kuko umuntu akwiye gukora cyane kandi agakorera mu kuri. Hari urabona gane mu bigisha nabo nyine, hari urabona abantu bose ntibafata ibintu bimwe, hari abagomba korosha ibintu, gutanga amanota ukuntu kumbe bidaciye mu kinwabi. Ivyo byose rero
kubera je nagomba ko bigenda gutyo hari aho ntatahurika ariko mu nyuma bagiye bamenya ati ibintu bikwiye kugenda gutyo aho ni mu gihe cyo mu ishuri ya leta hama maze kuja mu ishuri y'ishengere naho nyene ntivuga ko abahiga bose bari bakirijwe ariko naho nyene twagerageje kubashira muri iyo ntumbero canke uko kubona ibintu kuko kwiga ubumenyi kimwe ariko kandi kuba mu ijambo ry'Imana umuntu akareka ibintu bibi by'ivyaha byose tugaca tubifatanya hari abavyumva hari n'abatavyumva ngo mugabo umuntu agashishikara kubereka kandi aho kubera ryari ishuri ry'ishengero harajemo n'abandi ba Kristo turafatanya igikorwa byaca byoroha ugereranije n'ingene ibintu byari bimeze aho muri iyo myaka ya 83 na 4 na 5 yego cyane ariko kandi ingarutse gato ubu ingena abanyeshuri canke indero y'abana imeze bivanye na bya bintu twavuze ico gihe cyo muri za 83 na 4 na 5 ibitigiri ntivyari cyo kimwe n'ivyo kandi n'ibikoresho bari bake fatiye ko yego ishuri warashobora gusanga irimo nk'abana 40 30 nta shuri nigeze nigisha ico gihe yarimo abana 50 benshi bari 44 ariko burashobora gusanga ishuri rimwe riri ubu ni benshi hanyuma rero bijanye nuko kuntu kandi hari ibikoresho ibitabo mu mashuri byariho muga kandi ikindi nuko aho kuri iryo shuri rya leta bari bafise bararara yari ishuri fise interna aho rero byari byoroshe kuba kubegeranya no kuba yego kuko urumva bagumaho ku ishuri sico kimwe n'ubu rero abashuri menshi ari ya externa abanyeshuri baraza umwanya kanaka ku ishuri handi bagaca bataha biragora yego pasteur murakoze cyane reka tuze kundonda nawe tubaze Adeline mbega weho uri umunyeshure mwishuri umunyeshure w'umukirisu akijijwe ari kumwe n'abandi banyeshure hoho nta ntambamye wahura nazo kuri bijya tubona tuvuga tuti vy'utugeso tumwe tw'abandi hoho byagenze gute ubundi kuba uri umukristo ukongera ukaba umunyeshuri ni ikintu ciza cyane akenshi uzurabe no mu mashuri abana bakijijwe b'abakristo usanga babubaha cyane mugabo bivanye n'ingene bitwara intambamyi zikunda kuhaba ni mu gihe ibintu bita ama interrogation ibibazo ama examen cyane izo ntambamyi zikunda kuhaba usanga akenshi donc hari ibintu byo gutrisha babyita tricher kwiba rero kubera wakuzi ko uri umukristo bivanye n'ingene nawe ukwiye kwifata mu bisanzwe wowe uri umukristo utabaza canke ngo bakubaze donc wowe utabagora nabo baragutahura kuri umukristo by'ukuri ariko asanga ubagora nawe ugasanga ugaca hageze ko bakubaze nawe ugaca winyegeza urumva zica zibaza ntambamyi bica bigorana ariko uhagarariye ubukristo neza akavuga ati jewe sindabagora namwe ntimungore nukuri usanga kandi mucamo bana neza ntiziso kuba intambamyi birebire gose uyacu usanga ubayeho neza bakubahira icuri ugasanga ubuzima ko buragenda neza gusa bakavuga bati uyu muntu ari compliqué donc ari compliqué mugabo bakagutahura uko nyene kandi murakundana barakwakira tout simplement kuko n'ubu unye hari abo duhura abanyeshuri nzomva ko baje ngo mbega n'ubu nguracakijijwe kubera iki barazi kahise mbega n'ubu uracakijijwe n'ubu uracameze kwa kundi mugabo ukumva yuko harimo valeur urakoze cyane pasteur turazi abanyeshuri ari kuntu bakunda kwidoga surtout turavye imyaka mwatanguriye ko kwigisha bati abigisha hari gihe bumva banezerewe bariko barayobeza abanyeshuri ukamengo niryo teka ry'abigisha mbega mweho nk'umigisha yarakijijwe n'ubu mukijijwe muri yo circuit n'abandi bigisha canke abanyeshuri bariko baradukurikirana nijyaye humure mushobora kubahereza kuri ico kibazo n'ubu bagifise kubigisha bamwe ico kibazo kirakomeye cyane ariko ngaritse gato ikuco mushiki wacu Adeline avuze ico n'ukuri kose kuko nanje niko kandi je naraneze kubona nagiye mu burezi nakijije kuri kaminuza kuko hari abantu bibaze yuko abakijijwe batamenya ubwenge cyangwa badashobora ibintu ariko kandi umuntu akamenya yuko ibintu byose akwiye kubikorera mu kuri nanjye nk'uko avuze by'ukuri
urabona hari abanyeshuri bagomba gutirisha kuronka amanota mu buryo butari bwo bivye yego je rero nagira nti ndonka make ndonka mije mugabe abe ayo nakoreye yiwanje kandi ico gihe Imana rero imaze kubona ufise iyo ntego nukurira gutera iteka bikagenda neza ico kabisa naje no kivuga ko hanyuma kubijanye nuko abanyeshuri bashobora kuvuga ngo abigisha barayobeza abana bafise inzigo tusa nivyukuri jewe nabwiye ko nagomba ko abanyeshuri bakora cyane kandi bagakorera mu kuri ico gihe rero kugira ngo gituma umuntu ntagwe muri uwo mutego yuko umuntu ayobeza abantu agomba ko abana bayoberwa nace ndabakoresha cyane mugakani uko navuze umuntu ugombye kumukoresha cyane adasanzwe akunda gukora cyane ucuba umwanzi ko byarashitse igihe abanyeshuri kabisa baravyanga ko jewe nagomba kubaha utubazo twishi interrogation nyinshi kugira ngo bananiwiye batoriye ico gihe rero ubakoresheje muri ubwo buryo hari abatabikunda bagomba ubahimwe muga kandi urumva naho mu buryo bwo kwevariwa canke mu kusuzuma ko abana bamenye bahaye interrogation imwe canke zibiri gusa urumva zose yaziyobewe aho rero naje avuga ati nukunyobeza kumbe watanze biki ico gihe rero umuntu yaca baha interrogation nyinshi je nukuri ndibaza n'umuyobozi w'ico gihe twashoboye ati uyu mwigisha narashobora gutanga nka interrogation nka 13 muri trimestre interrogation nka 13 tugira ngo umwana ngira ngo ni zimwe nyinshi bita ngo non averti narashobora gutanga nka 5 non averti nka 5 general averti n'ama devoir dirige nk'abiri na devoir à domicile nk'imwe ivyo byose rero vyegeranije byukuri umwana yarashobora kuronka amanota muga kandi biva ni kuvyigwa nk'ibiharuro urabona abantu benshi baratinya ibiharuro barabitinya hari aho rero umuntu akoze gutya yibaza ngo numwigisha agomba kunyobeza kumbe ikigu bwaco kiragoye ngo je natwite utudonozo surprise nati nubu twamadura ngo twatudonozo twa nukudonora rero nagomba ngo bamenyere gukora cyane chaque jour hanyuma rero ivyo rero vraiment harimo abadoktori benshi ba medicine baci bakunda le domaine scientifique kubera n'abaprepaye kandi ubu benshi by'ukuri abo tumaze baza bari mu buzi bakora kazi barashima ingene twabateguye muri mu yandi majambo ibintu byose birategurwa ni nko navuze nti tugomba yuko abana babona ibi bintu biriko binjana ejo bizonshikana kuki hariho rero batabitahura bagomba bya bindi rero rera kuruse cyangwa ubuzima bworoshe ariko kandi uravye n'ubu baravuga yuko abana bakwiye kuza muri etude yo mu gitondo bakubahiriza bagakora amadovare menshi ubu rero ibintu abantu benshi bagomba ibintu facile kandi ubuzima bw'ubu nabwo busaba ko twigora ugasanga rero imwe na rimwe aho haba uko kudatahurana bamwe bavuga ngo nukugomba kuyobeza canke n'ubukozi bw'ikibi alors ko umuntu yifuza ko umunyeshuri by'ukuri agomba gutegura ubuzima bw'ejo kugira ngo bizomworohere ariko kandi ntibibuza yuko ari abigisha by'ukuri ahubwo umuntu je mbona no kwiyumvira nawe n'uwagomba guha amanota abana mu buryo butari ayo batakore cyangwa kabereka ngo reka kugora abana ngo hari n'abana bagira ngo erega ngo ibyo ngo kondese mwe mwize muzi twe dukuye kwigamo ibintu byarahindutse nukorosha ibintu ariko ubuzima nabwo nuko butatubwira ariko kandi pastor hariyo n'abarezi baba bagomba korosha kugira ngo bagire ico baronse ugasanga hariyo amafaranga abavyeyi babaha akaca yorosha ibintu kugira ngo yikundwa akaze kuri wa muvyeyi agume aronka utuntu ivyo ravyo ngira ngo navyo nyene ni ntambamye iyo ni ntambamye kuko hariyo nk'abantu hari nk'ibi bintu by'amakuru du soir usanga nk'umwigisha arashobora kwigisha umunyeshuri niyo aje gutanga akabazo agaca atanga akabazo bya bindi yamutegujemo ico rero umuvyeyi akibaza ati umwana arazi kumbe yabikoze imbere ico gihe rero si bose mugabo ni naco gituma ubushikiranganje busaba yuko mu by'ukuri umwigisha yigisha abanyeshuri adakwiye guha amakuru duswa atari ubigisha mu ishuri yigishamo kugira ngo ntave ategura interrogation azoha abanyeshuri
naho rero David hacava n'ingorane ugasanga abakora kuri duswana nibo babimenya cyane mugabo abandi badakora kuri duswana atari uko batabizi mugabo hari ukuntu uwo mwigisha ababitunganya rero Pasteur murakoze cyane kuri ico reka tugaruke kuri Adeline nawe mbega Adeline abanyeshuri barakunda kwidoga ugasanga iyo aronse amanota meza nka 10 ku 10 ati nukuri nabitoye amanota ni sawa ariko iyo aronse ubusa ku 10 ngo yampaye ubusa ku 10 urumva aronse make ikibo mwigisha yampaye ariko aronse meza ni jewe Adeline ubivuga ku iki kugira ngo nabigisha bari ko badukurikira mbega ho nibo baba bahawe ayo manota ubundi iyo umuntu umunyeshuri yateguye neza ikibazo aragitora mugabo hari n'igihe agitegura neza ntagitore kandi ikosa si umunyeshuri kandi ikosa si n'umwigisha ngabo ugasanga nyene vyashitse umwana ntagitoye ca kibazo aho rero catanga kwimva ati none ikibazo cabaye hehe entre umunyeshuri n'umwigisha ngira Pasteur nawe catwishura kuri ico catwishura kuri ico kibazo kuko n'umwana subunebwe bw'umwana kuko umwana hari igihe umwana akura nyine agakora umwete mugabo akitegura na interrogation mugabo yashika mu ishuri mwarimu nawe akazana ikindi kibazo ugasanga ubwo si twatuna ngira ngo yavuga umwigisha aba yibikiye ko hari n'igihe ngira ngo reka ngira ngo nje ndiko ndavyumva nibaza ko hari ngira ngo n'igihe Pasteur usanga umwigisha agomba kuraba niveau y'abana afise ati nivyo ibi narabigishije ibi ariko reka ndababaza ibiri hejuru ndabe nabo nimba bashobora kwiyumvira aparatiri yabijya nabigishije nimba hari ikindi bashobora kwiyumvira sinzi ico mu bivugako jewe musanzwe navuze mu bisanzwe jewe nigisha nababwira nti jewe ndabaha ubumenyi ndababwira ibyo mutegezwa kwiga nibi muzovyi muga kandi amanota ari nimwe muyafise mu mufuko hanyuma rero jewe nimwe muzonza nimute inshirira kwaya manota ya niyo nkwiye je nayo mfise nimwe muyafise je ndabaha ubumenyi ndabaha matiere mwige mugabo bubijanye n'amanota nimwe muyafise bagaca batwenga muga kama bakumva yuko twese dukwiye gukorana umunyeshuri umwezi nivyo kuri nk'akarorero umunyeshuri utanze nka utu tubazo batiteguriye les interventions surprise aho umwana byukuri arashobora kuronka mabi ariko kandi aho rero si kuvuga ngo bivuye ku munyeshuri canke ku mwigisha bose barafise mu ruhara ni naco gituma navuze nti jewe nabategura ngo bame bari ajuru babe biteguye gusubiza kuvyo nabahaye interventions surprise bakama baziteguye igihe umwana arashobora kuronka amanota mabi kubera ataronse umwanya wo kwiga twavuze ubu context abana biga mwiratandukanye niya kera harashobora kuba atari harashobora kuba umuyaga nkuba waracitse ntayige ntaronka umwanya wo kwiga harashobora gusa muhira haraye induru namba abavyeyi bagwanye ibibazo byo mu kibano igo ugasanga cyangwa umutekano muke ibintu nk'ivyo ariko nkuko Adeline yavuze byukuri uyu mwana yize neza yize kandi n'umwigisha yamwigishije neza kwigisha neza no kubaza neza birajana bya bintu bivuga ngo hari akantu nisigarije nzoha abarugira ngo oya ico nibaze yuko nabo babagikora bakwiye guhindura ubu umuntu akanezegwa no kubona yuko abana yigishije babitoye ko biraryoshe kubona kuri wigishije ukabona abana barabitoye umwimba ari mwiza nukunezerwa hariho abantu usanga bafise urabona ibitumaga umuntu agira inyifati ni nyinshi mugabo je ndibaza yuko mu byukuri umurezi mwiza cyangwa umwigisha mwiza aranezerwa no kubona abana biwe bamenya ariko kandi n'umwana mwiza nawe nyine aranezerwa no kubona umurezi wiwe ivyo hagera iyo umuntu adakunda umurezi umwigisha n'icigwa haraho rimwe n'imwe bica bicangana ugasanga rero niyo abajijwe rero birafise ico bikora caba ama effets psychique ego rero umunyeshuri afise uruhara rwiwe umwigisha afise uruhara rwiwe haba mu kwigisha canke mu kwigishwa ni mu kubaza canke mu kwishura ibibazo muga kandi hagati ya canke iruhande hariho n'ibindi bintu bishobora gutuma
umwana yobegwa canke amenya bivanye n'ahaba bivanye n'ivyo arimo bivanye n'ugushaka afise muri ati ntegeza ko iki kigwa ntegeza kugitahura kandi ikindi mbona kuko naje byaranshikiye iyo umuntu amaze kumenya intego agomba gushikako agati biguma byo naho rero yacaje kuraba bagenzi batewe ibi bintu cyese nabitahura je namambwira abanyeshuri gerageza urabe muri groupe mu ishuri ugeraza ibiharuro musiguriranire muji hamwe musiguranire bimwe byo kuja kuyayata raho usanga abana bashize amatelefone mu matwi amayekutere bariko badigadigana ugasanga ibyo bintu byose biratuma umwana atamenya ivyo ariko umwagerageje kuroperana mu ishuri niko twe twakora urashobora no kujya mu yindi shuri reka mbazi iki giharuro canke iki kintu bakisigurira ico gihe by'ukuri ndizera umunyeshuri yize neza n'umwigisha akabaza neza je ndibaze ko bashobora kubitora. Murakoze cyane bakunze ba Radio Ubutumwa bw'Amahoro, tubutse ko Celestin Yarizwa niwe muri kumwe nayo Evrine Nyuza akaba ari kuri kamera. Reka rero tuje ku kibazo dutera dusozera ikiganiro cacu. Pasteur canke Adeline, umukristo ariko ariga ari mu ishure ariko ukacu usanga yama gusenga misi yose yamarika arasenga kandi afise ukwizera ati je ndasenga ndiko ndiga ariko Imana niyo izobikora, ugasanga yamarika arasenga ugasanga yamariko araramutsa bene data ku buryo ashobora no kuyoberwa mu ishure ari muri ivyo akavuga ati kumbure ni Imana itashatse ko nshobora kumenya mu ishure. Adeline duherenga iwawe, mbega uyo munyeshure umubwira iki? Gusenga si bibi ego kuko abakristo bisanzwe umukristo ahantu hari hakwiye kwama hari 6 ahari akwiye kwama na 6. Gusenga si bibi na gato, mbwa hari ikintu bita discipline. Hari uramuntu arashaka kwiha discipline ukamenya ati umwanya uyu nzoba ndiko ndasenga, uwundi mwanya nzoba ndiko ndiga, kuko hari usanga nk'abanyeshuri bashaka kuvugana ati aya masaha na twese tuza turi mu ishuri two turasigurirana, wowe gacubona ati uyu mwanya nimva nta programme fise bati nzoba ndi kusenga nzoba ndi kugira gute. Bahamwe n'abandi wige ukurikire, cyangwa umunyeshuri mwigisha ariko arigisha ingo nawe wige ukurikire. Vyose ni discipline umuntu yiha, kuko umukristo si umuntu yaremewe kuba wanyuma mu ishuri. Umukristo ahubwo abakwiye kuba uwa mbere, aho umukristo wese ari abakwiye kuba uwa mbere, hakagaragara 6 mu kintu cyose, kugira ngo ngira ngo na bya bikorwa akora vy'Imana bihesha Imana icubahiro. Rero bijye bikorwa akora amaze kwiga akamenya kaza kuba uwa mbere mu ishuri, bijye bikorwa akora canke burya butumwa avuga baca babwumviriza neza ko bavuga ati ibintu vyiwe bimuha kuba uwa mbere. Ibintu donc urumva niba bikibaye niba bakimuderanja kenshi usanga bakunda bavuga ngo mama pastor ngo pastor ibintu byo mu ishuri, mugabo we nyene niyamara kwiduza muri ubwo buryo n'ibintu vyo baca biha agaciro kandi baca batangwa no kubitinya banavyumviriza. Ego murakoze cyane. Reka tuje kwa pasteur ohongira ngo kirazongira ngo koroha kandi kiza gufata n'umurongo mwiza. Pasteur ikibazo nikijya nyene murahawe ikaze mugira ico mukivuze. Murakoze cyane, ico n'ikibazo gikomeye cyane kuko umunyeshuri w'umukristo ego akwiye kuba umukristo w'ukuri, ariko kandi akwiye nkuko Adeline bivuze akwiye kuboneka atari we wanyuma, kuko bica bihesha icubahiro mbere niyo Mana yamuremye, nivyo bintu akurikira arimwo bigaheshwa agateka. Urumva umukristo we ko yotirisha cyangwa yokwibibaza ico ntigikwiye. Rero kugira ngo ntaje mu vy'ugutirisha cyangwa kumukwiba, hari ukundi rero akwiye kubikora, akwiye kwiga cyane. Mugabo kandi nk'umukristo akwiye gusenga, akaramutsa n'abagenzi we, agakora ibindi bikorwa. Kenshi rero je mbona intambamyi ahiri ni kudatahura neza, kuko ijambo ry'Imana rero narabivuga mbere yuko ikintu cyose gifise umwanya wacu. Gusenga nivyo ariko kandi no gukora. Ndi umunyeshuri kuri universite nagira ni ubu rero ko nihanye ibintu byo kwiba, nkwiye kwiga cyane kugira ngo ya tentation yuko uzohava ndirisha mbe ndayinesheje. Alors ico gihe rero ucupanga rero umwanya ukamiti nkwiye gukora gutya, nkwiye kwiga gutya, nkwiye gusenga uyu mwanya. Maze guheza kandi byo kuri Imana yaramfashije, maze kuja kwigisha rero ngatanguza wa mugwi wabasenze nko nabikubwiye. Erega harageze n'igihe abanyeshuri baragrepa, kuko abantu
barabambere baronka amanota meza baraba abo bita bakizwa bakibaza ngo jewe rero ndayabaha kuri gusa agabo twari twarasezeranye igihe turi gusenga mw'abanyeshuri ubu rero murabona abandi bari gukina abandi bari kwiga kwikaye natwe turi mu gusenga ubu rero duhejeje kwikaye camujako kandi mumenyane uti we urazi ibiharuro we urazi igifaransa we bagace bakora muri ubwo ugasanga rero mu bibazo kubera bace bamenye ingene bakoresha umwanya neza wacu usanga bace babitora abandi nabo urumva ibyo gusenga urumva ntibirimwe bace bajya mu bindi bahavuye batakaza umwanya ugasanga ni mwijambo rimwe kumenya ikintu cyose mu mwanya wacu. Pastor murakoze cyane hari akantu numvise muvuzemo hagati mbona umengo ningira kamaro bisigura ngo abantu bari muri encadrement y'ivy'Imana mugabo muri cadre y'abanyeshure barakwiye no kwitaho kuraba ubumenyi bafise mu ishure no kubatera intege ati nivyo duko turasenga ariko namwebwe ubwanyu nimugire namwebwe namandaba abandi bantu burya barakunda kutwigisha mugabo sabakizwa ugasanga abanywa umuyo ugasanga bo barakundana muri byose ugasanga no mu bundi buntu bwabo baraterana intege sigwara umugi gusa no mu bindi byabo rero natwebwe ndovuga ifatiye kuri byo muvuze abakizwa abari muri encadrement les encadreurs barakwiye no kwankadra abanyeshure aussi spirituellement mais intellectuellement ico ni kintu novuga cyakamaro gose imuvuze reka ro tubazi ikizo cyanyuma cerekeye abavyeyi pasteur hariyo abavyeyi usanga baba bafise uburyo amikoro atari make vraiment bahagaze neza ugasanga avuze ati je umwana wanje ndazi ari kwishura ndamurihira minervale ngiribi mugabo ntagire suivi y'umwana wiwe abo akaca arondera n'abantu bagira cours du soir ku mwana wiwe ati nta kibazo umwana ndazi ariko ariga mbega uruhara rw'umuvyeyi nago nugwahe ku munyeshuri uruhara rw'umuvyeyi ku munyeshuri ni runini cyane kuko twavuze abanyeshuri bashobora kumenya canke kwibwa bivanye twavuze kumwigisha nawe nyene ubwi umunyeshuri ariko kandi twavuze ni muhira abavyeyi mu bisanzwe by'ukuri kuba umuvyeyi afise uburyo kandi yoshobora kwigisha umwana bikagenda neza kandi muhira kuduswa ni vyiza mugabo kandi nkuko mubivuze arakwiye gukurikirana mbega umwana ariko akora gute nk'akarorero bashobora gusanga nk'ubu iyi gice trimestre heze ugasanga n'umuvyeyi ntazi n'amanota umwana afise ntazi ari yaronse ugasanga iyinga ukwezi kuraheze ntanabaza ati mbega urafise amakaye ntamenye ati umwana arafise amakaye yanayagira ntabaza ati reka mpamakaye ndabe ko rega hari abana bashobora gufisa amakaye mbwa batimura ugasanga amakaye ari vide ugasanga mbega mwe nta interrogation mukore nyirege interrogation mukore ugasanga tout un trimestre raheze umuvyeyi atazi umwana ariko akora gute yego igihe rero umwana abone yuko n'umuvyeyi nawe nyene ashobora kurondera kanje kumubaza ivyo kwishuri aca bishira kumwete ico ni gimigira kabiri kandi nuko umuvyeyi uretse iyo uko gusuzuma agirira muhira arashobora guca kwishuri y'umwana akavugana n'abarezi akavugana n'umuyobozi ati mbega mumbonera bimeze gute kandi ashobora kuza atari ko vyagenze nabi igihe umwana abona yuko umuvyeyi ashika kwishure akavugana n'abarezi hari ibintu bishobora kumukingira gukora n'indero mbi ashobora kugira ati bava mubwira vya bintu ko ari je nderanje ko ari je ntiga ko ari je ntavisi ibikoresho ugasanga rero iyo ni uburyo bwo hanyuma rero yashika kwishuri akavubaza akatinyereka bigenda gute njo ni ikindi gigira gatatu nuko effectivement arashobora kugira ubwo buryo ugasanga ntahaye uburyo umwana kugira ngo yige mu makondisyo meza ico naco kirashobora gutera ingorane ugasanga yavuye muri atanyoya kacayi cyangwa yashika muhira ugasanga ivyo kurya ntibirasha n'ibintu nk'ivyo amikoro make navyo birashobora ariko kandi n'abana barakwiye gutahura abavyeyi babo ko raho usanga by'ukuri umuvyeyi ataburya afise ibazi barabagoze ibintu badafise kandi na wa wundi atanga uburyo afise ashobora gurihira ibyiga umwana makuru duswara n'umuvyeyi nawe nyene yogira ngo ngo ndafise uburi kora mwankadira ngo ariko oya naho nyene yo bikurikirana karaba dabo eske uwo mwigisha arigisha neza umwana kuko dohora tuvyumva hari usanga vrema bakoze nibindi nk'abigisha bayigisha nk'abakobwa usanga bagiye mu bindi mu zindi ngeso kumuteza inda canke ibintu nk'ivyo rero nibaze yuko abavyeyi bakwiye kugira uruhara rukomeye mu
kwiga kw'abana ikindi cya novuga ni agakontorora n'ibintu by'umwana urabona ubu hari ibintu by'urumogi hari ibintu by'ubusambanyi biriho hari ibintu ugasanga umwana arafise ibintu mu isakoshi cyangwa ibintu by'amatelefone ugasanga umuvyeyi siwe yimuguriye telefone nawe nyine adafise ugasanga umwana arayifise umuvyeyi akamenya ati mbega umwana wanje afise ibiki nije nabimuhaye tubwo byose birashobora kumusamaza aho kwibaza ku mwana ari kwishuri ugasanga ari mu bindi bintu kandi agakurikirana mbega arajya kwishuri rega hari aho usanga umunyeshuri amaze nk'indwi asiba mugo umuvyeyi ntabizi ko ajya kwishuri kubereke abona yambaye uniforme afashe isakoshi n'amakaye kumba umwana yakatiye ahandi hantu hingerera abantu babesirupri bakanguke we wangu umwana wanje yayube ngo iriri ya shuri umwigisha bamerera kumbe ntiyakwirikiranye indero y'abana muhira kumenya ingene umwana ariko ariga n'ibikoresha akoresha na hariya kwishuri ingene umwana biri kubigenda gukorana n'ishuri gukorana n'umwana kandi akaza aramenya ingene ibintu biri kubiragenda mu ndero nibaze ko babi ugo ruhara rw'umuvyeyi no kumuha uburyo no kumukurikirana mu ndero nibaza ko bishobora kugira icyo bifasha. Murakoze cyane Adeline, mbega weho nagomba ndakubaze abana iyo bavukana ari benshi ugasanga urafise batoyi bawe bari mu mashuri wowe uri haruguru yabo mbega ubwo ho bariho uruhara rwabo bavukana ubwabo mu vy'ishure canke umwe wese yarabagusavyiwe ko navyo birashoboka ugasanga hariho abana ugasanga afise mukuru wiwe amusumvye imyaka 2 y'ishure mugasanga yamana ibibazo yamariko arayoberwa ugasanga mukuru wiwe ni sindabibazwa mbega byo mbega ubivuga ku iki ho bariho uruhara rw'abavukana mu bintu vy'indero. Ego icambere uri mukuru d'abord tegeza kumenya ko ari wewe barabira ko batoyi bawe tegeza kuba karorero ni wewe utegeza avuga ati ntegeza kuko udatahanya amanota meza nabatoyi bari nyuma ntaco biba donc nawe nyine baca bakurikira nabi tegeza kumenya yuko uri mukuru ugatahana amanota meza kandi maze gutahana amanota meza naca ni wanababwira ati fata umwanya mwige barakumva baragukurikira ko bavuga ati twige kuko n'uyu uye byama bimeze neza ivyo kubera iki nawe ari donc nivyo babwira bica bifata ikibanza kinini muri bo. Yego utegeza kuba karorero keza nk'umwana mukuru ukiga bakakurabirako. Yego kugeje naho no kubasigwira naho abanyeshuri nk'ubu ari mutoyi wawe usanzwe uvyumva naho navyo uwo bikora ikindi naco hariyo nabagira ama complex ugasanga mutoyi wiwe yaramusumbije amashure tije sino mubaza kubera ni mutoyi wanje rero kurora go gusiguranyira naho ubivuga ku iki. Ego ikintu cyerekeye gusigurana ubundi kwera ana mu mashuri twigamwo education dufise ubu uye twiga amakuru menshi kandi umuntu wese ntabari fort mu makuru yose uya hari umuntu ashobora kuba ari fort muri maths undi muri physique undi muri iki kandi kumva ko wobaza ntaco bitwaye kandi bagusiguriye ikintu uwo mungana agusiguriye sico kimwe n'umwigisha sico kimwe kuko umwigisha wamubona umengo n'umwigisha nyene mugabo hageze uwo muri murunganwe rumwe yaba uwo muvukana canke umugenzi canke iki urumva ko mubaza na cakindi utobaza mwigisha kuko arakigusigurira n'ururimi ko sobanura mu kirundi bica byoroha mwigisha utangwa kwimva ati nza kumubaza donc utangwa guformira ama phrase yo kubaza iyo question avuga ati hoho canke honda mubariza agasanga sinamukurikiye cyari ibindi mugabo wa wundi mungana uramubaza neza point par point kandi ugasanga biragenze neza kuri avansa neza. Yego ngarutse gatoye kuri cyakindi cy'uruharagwa rw'umuryango cyangwa abavyeyi kuri yandero yaba kandi siniko bavyeyi gusa iyo umwana yabitoye no kumushimira haba ni ku rupapuro rwa très bien excellent courage hari aho usanga muri yaciyemo ngo zero kandira rw'ibintu de commander en fait umwigisha wa murezi umwana yabitoye yo mushimira atabitoye agaca agerageza kurondera ni giki cyatumye atabitora hama nta muvuna umutima cyangwa umwana aca yibura ati karabaye ko yobe ubu karabaye mugabo akamutera intege kugira ngo ejo mu kindi kibazo zo umuvyeyi nawe iyo umwana kumenya mbega ariga yiga ibiki ibikoresha arabifise inizo interrogation riri ati umwana yabite ahantu ubona rero akamushimira umwana akabona by'ukuri hari n'abaco bamuhanga kandi nama muhifana
namba muhimbombo bajye bo mu mashuri matoyi namba amugirira akantu umwana bikamutera intege rero uruhare rw'umuvyeyi ni mu buryo bwo gushimira canke kugorora bitagenze neza naho nyene abavyeyi bo vyitaho n'abarezi umwana yabitoye canke byamugoye ukuntu akamenya ingene acamufasha kugira ngo ari vyiza ashishikare kuba vyiza ari biba cabihindura kubijanye nuko gusiguranira twavuze abana bakumenyana ati abarazi biwereka duma mugabo kandi nkuko mwari mwaje ikibazo nka mukuru wiwe azico urabonaga n'amadomene menshi kandi neza urumva n'amadomene menshi haraho byukuri atabazi ivyo vyigwa byose ingene ashobora mugabo hari icigwa ashobora kuba maîtriser kubazi arashobora gusigurira muri umunawe kandi ivyo navyo urumva kubera dabora bari muri umunawe nta mutinya uko Edeni yavuga mwigisha muga kandi kintu uko mwigisha abavise dayo umwanya muke zijya 45 minutes canke 30 minutes bari bike kugira ngo kandi nk'ingorane y'ururimi twayivuze ashobora kumubwira mu gifaransa uwo bavukana canke mu rurimi yumva kandi agafata umwanya muremure gusumba ya 45 minutes ico gihe rero bica bishishikara kugenda neza umwana gaca yiyumva yuko ashobora kuvyumva muga kandi wibuke wa wundi atanga amahera ya mukuru duswara igihe hari uwo bavukana abimusobanuriye urumva ivyo by'amafaranga y'amafaranga rero yari gutwagwa n'uri urumva bagumye mu muryango ugasanga nakunguko ariko kandi hari n'abavyeyi baba intellectuel bize ayo mashuri byo buziki ko abana biwanje mfata kanye nkabigisha none ahubwo njya gufata umwanya nk'abaja mu kabare bakaja mu kabare cyangwa nanje ngaja gusenga gusa cyangwa gutembera gusa sinite abana biwanje urumva naho nyine kibazo ni ari mu intellectuel yarize yarigishije nimaze yuko umwigisha lo mieux indiqué d'abord urumva nta bwoba bwati uri ko ramwigisha abamwigisha gutari nanje nzi ico cigwa gufata umwanya nkamwigisha mukakani nk'umukristo ngacanza namusengera ndambika kwibiganza abana biwanje barabizi n'imbere yuko ama exam atangura nabanza kubapfukamika nkabasengera Imana mugabo kandi abavyeyi jewe niko nakora abana biwanje pendant les examens regime yabo yaba different y'abandi bana batari mu meza ari ukuntu naca ndabikora bagafungura neza nyene bakabagate ukuntu mu buryo bwuko byacu biborohera kwiga yego pasteur abakunzi bacu bava bavuga bati ahantu uhatebereye abavyeyi bacu bavyumve yuko bakwiye gutwitaho mu gihe donc civyigwa pasteur murakoze cyane reka turangirize ku kabazo kari pertinent diko novuga bon ndaza gusaba ivyiyumviro gusa by'abatumire bacu sino ndazi ko na lo public ifisi ico ishobora kubivuga ko pasteur n'umunyeshuri igeze kubaza ikibazo n'umukristo ati jewe ndiko ndakora une interrogation hanyuma ndiko ndakora vyananiye ariko rero sinigeze ndabaye kuru ibugi canke ibubamfu vyananiye hama uwo twicaranye nawo urupapuro rwazungurutse ruraguruka rungwa imbere yanje ciye ndabibona kandi ndabonye inyishu mugabo ndabuze ikintu ngira ndavyandike canke sindavyandike benga nzoba nibye canke sinzoba nibye ndazi ni ikintu abantu benshi bashobora kuba bavuga ko ibintu vyinshi reka tubaze abatumire bacu buno munsi inyishu baza kuduhereza turazi ni question pertinente ndaze ninyishiza kubera pertinente pasteur mu bivuze kwiki yo ico kiroroshe cyane jewe nivuze ko kuri kaminuza y'u Burundi nize IP math physique kenshi abanyeshuri na cyane bafise iyo ntego yo kutrisha baji nyuma hariya au fond de la salle kandi usanga barundanye jewe rero kugira ngo nevite cyane niduhere n'uwo mutego ko mava nace nicara ku ntebe imbere ya mwigiye gutyo nabaze ntibigisha ariko arambona ubwa mbere kandi abandi benshi urumva kubera n'abandi jenyene nta byaguruka ntaho naraba kandi aho rero naca mba libre kuko nashobora kwifata gutya ko nta handi ndaba ico gihe rero bica byoroha mugabo ni kuri university y'Ibukavuga niga hageze igihe imyaka 3
je distingue naguma ndonga amanota meza kugeza naho turabakeze cyane pastor murakoze cyane umwaka ugira kane university cigira iti nubwa mbere tubonye umunyeshure yikwirikiranya troisième académique distingue umwaka wa kane tumwigisha gratuitement bourse rero mwanje ndayitwara uwo mwaka en fait c'était quoi ico gihe urabona nko kwiga ikigiriki cyangwa igiheburayo na malangue vraiment très dur rero hari ukuntu abanyeshuri je ni kuri university y'Bukavu nuko nari meze nace nicara just ya table imbere ya mwigisha abandi rero bagaca bahana bakavugana ibintu hari aho rero bace bagira dusoza ati urakora ikibi uwo murundi arakora ikibi kabisa akanga kutwereka vraiment oya nkuko Adeline yabivuze hari ahantu yabivuze je narababwiye ntumvirize naho hazoba minwe mumvyure nzobe explica mugabo mukabona ikibazo gitanguye ntihagire umvugisha ntawe nzogora kananje ntimungore reka rero dugaruke kuri yaka uwo munyeshure ruragurutse ego mu bisanzwe nibaza ko atere kubona inyishu by'ukuri harane aho umuntu abona ati yo bashikino yakubita ko agaca yibuka mu byo yize kandi mugabo nibaza ko ico ni gikunda gushika kenshi n'amakarara muga kandi ico sico twoshira imbere jewe kuko haraboca rukaguruka hari abagira ubwenge arureka rugakoroka kugira ngo ubundi abibone je nibaze ko intumbero d'abord nukubira ati no ntegezwa kwiga cyane kugira ngo vraiment ndabime kandi urumvaga erega umuntu yize cyane aranabimenya arabifata mugabo urosa manuta utakoreye la connaissance n'est pas fixée je nibaze yuko bishitse ico ngira ngo hari ibyaha Imana ari izo ducira urubanza mugabo je nibaze yuko umuntu yogira intego ati no je ntegeza kwiga kandi ntegerezwa kwevita kwiba umuntu amaze kugira iyo kintu nibaza ko bishitse je staciro bye kuba muga jewe nari mfise iyo ntumbere nti ndica naho bose baje inyuma ndicara jenyene kandi ndabikora ivyo rero byuko bishitse par accident ivyo nibaze yuko hari iby'Imana izocira urubanza niyo mpamvu navuze ni c'est une question pertinente ati baraduhereza gusa ivyiyumviro ndazi n'abatumire n'abakunzi bacu barafise ivyo babivuga ko reka duhereze kuri Adeline kuri ico nyene pasteur Adeline ataravuga gato hari abantu bagerageza kurondera ivyifatikizo urumva no munsi je ngo urupapuro rwagurutse arizo habagiriki kure vitesa twige dushire ku mutima bugomba kumenya ibyo bindi vraiment ntavye ari byo dushira imbere murakoze Adeline nawe gira ico bivuze ko pasteur yavuze ati je vraiment ndumva intego gusa nini nukwiga ivyo bishitse ni ibintu ngira ngo bishika gake naje navuze ni question pertinente benshi bakunda kugira sinzi nawe ico wivuga ko pasteur musanzwe acishe neza cyane undi je hari sengesho nakunda gusenga kenshi mu bibazo navuga ati Mana turi babiri ni je na wewe kuvuga ngo ibintu byose nza gukora nije nza kubikora kugira ngo ninavuga ngo Mana urakoze shimire wewe ntihagire undi muntu wo ku ruhande nza kugenda kuvuga ngo iyo hatabanaka byari sinari kutora ikibazo donc nije nawe turi babiri kuvuga ngo ikibazo kije hari kuntu iyo wize ikintu cyambere musanzwe ni kwiga neza ukiga cyane wize rero ati nikibazo kije nuronka lota yo kugumugira gutya niswa kuboneka yo kugumuhindukiza umutwe kubyo haza na vya bigeragezo urupapuro rwagurutse donc wewe uba ari wewe n'urupapuro nuba ngo naho ruguruka ntuza kubibona wewe uri concentré ku kibazo ciwawe naho biguruka nabwira gute ntubibona rero pour éviter ça umuntu niyige n'Imana yiwe kandi birashoboka kandi birakunda réussite sino bibaye urumva ni yakizyo pasteur abati iracari pertinente gushika n'ubu bakunzi ba Radio Ubutumwa bw'Amahoro kumbuga ngurukana bumenyi mwakoze kubana natwe ibintu vy'indero ni ibintu vyagutse gose twobivuga ntavyo twoheza reko no munsi ikiganiro tukigarukirize ngaha ariko sino rangiza ntashimiye abatumire bacu pasteur turabashimiye cyane kubona mwabanye natwe turabashimiye ko mwatwemereye kuza kuganira namwe kugira ngo twumve ivy'indero murakoze cyane n'ikindi gihe dutubwira twe twiteguye murakoze cyane pasteur reka kurundi nadushimire Adeline yashoboye kubana natwe Adeline turagushimiye cyane murakoze gose n'ikindi gihe turiteguye
kubitaba kandi mwakoze natwe kutwimvirako. Yego murakoze cyane mwumvise ko batwemereye ikindi giye kuzotwitaba bakunze mwakoze kubana natwe. Celestine Yarizwa niwe mwari kumwe nayo Evrard Ntihinyuzwa akaba ari kuri kamera naho ubutaha.